Kuringana na cũcũ wa mwana ũcio wa mĩaka 4 aratonganire na mũtino ũcio akĩgeria gũkĩra daraca-inĩ ya rũĩ rwa Chepkulo rũrĩa rũrĩkĩtie kũihũra kumana na mbura nene ĩrĩa irathiĩ na mbere na kura. Mtoto wetu alichukua na maji, hatukuona na tumeshughulika sana kutaka juzi mpaka leo, lakini hatuchapata. Tumepatana na hii ajali, tumempoteza wa first born. Ngomba tu serikali atusaidie. Mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa mwana ũcio ĩthiĩte na mbere kuma mũthĩ wa kiumia kĩhetũku, ĩndĩ ndũrĩ ũronekana gũkinyeria rĩu. Sasa leo ni siku ya 3 tukiwa tunatafuta. Tuko kwa mvua tunatafuta, yani unaelewa tu ile uchungu. Angalia uchungu wa mwana, kupoteza mwana ni uchungu sana. Na hurumia sana, ndio maana hata hatuwezi lala kama majirani. Kukaa usiku kutafuta, kubembeleza, at least kuomboleza, na kuna kitu mbaya sana kama kupoteza mtoto mdogo kama huyo wa miaka 4 na mjempata. Aikari na aciari a mwana ũyũ mahoete ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru gũtũma athambĩri nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gwethana na mwĩrĩ wa mwana ũcio. Divers wenye walikuja hapa waliweza kutoroka mapema. Imagine the divers we only had wenye tulikuwa tunategemea. Walikuja hapa tu 1 hour na sasa hii mvua tu kidogo imekuja na wameenda. Sasa tunabaki tu, yani we are very helpless. Tunataka usaidizi sana tupate mtoto, kwa sababu mtoto amechukuliwa na maji, tushike mtoto wetu. Naomba usaidizi kwa wahusika wa maji kupitia serikali. Tunahitaji usaidizi. Oho maugĩte rũĩ rũrũ rũkoretwo rũgĩcũngĩrĩria ikuũ na hathara rĩrĩa rwaihũra, makĩenda gwakĩrwo daraca njega ya gũkĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wodi-inĩ ya Tinet Kureso ya mũhuro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.